Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada perkumpulan kito hari nan ko, kito akan maota kajang. Maota kajang. Atau manyambuik, mangecekan ka urang sado, maso awak lah mangan, Mak, teh? Satahun. Basamo-samo duduak di meja ko. Tapi di dalam YouTube tu. Oh, iyo. Lah satahun awak di YouTube. Satahun. Perjalanan awak di YouTube nan ko. Alhamdulillah lo. Alah mangan monetes an, mangecek namo teh? Apo? Cek kamera, apo namo kameramen? Baiklan. Iyo, Baiklan. Alah, Baiklan lo. Apo namo yo? Nah, jadi itulah nan babuek kini, cek lai kini ko di awal tahun 2021. 21. Tapi ndak ya, urang ko mah tahu Tek Sarinai, tahu jo Bulek tu, tahu sekedar di YouTube tu ya, nak. Tu ah. Alah kenal jo kami nan sabananyo, halo. Jadi, mode ko mah, kalau nan iko namonyo pastilah tahu, namonyo Etek, nak. Ya. Namo aslinyo kan alun tahu lai. Namo asli ambo Imel, panggilan sehari-hari tu Imel. Kalau di usia ambo nan kini ko, bara lah untuak tuo, eh. 40 lah. 54 lah. 40 lah. Anak ko, anak lah duo. Anak lah duo, ah. Ya. Tapi dalam, itu kan dalam YouTube. Tapi kalau asli lu anak lai. Ya, nah, lah tu. Tapi nak ado lo nan batatanyo kan di talingo ko, ah. Baa kok Tek Sarinai tu namo? Ndak ado namo nan lain labiah rancak. Tek Midun, Tek Melati, Tek Sariwangi, ndak ado nan lain doh, cek. Nyo, Tek Sarinai tu asalnyo tu kan dek mancaliak ko ngepen lo ka Sarini-Sarini nan rancak dalam-dalam TV tu mah. Oh, cinto. Cinto. Jadi pado disamoan bana namo jo Sarini tu basarunai-sarunaian saketek mode itu tu bana. Oh, ambo ingek. Wakatu pilihan partamo wak Sarunai Kanai Cilok tu, ya? Oh, iyo, iyo, iyo. Nan bajalan ni nanti iko nan jadi batiga tu, kan? Iyo. Nan di situ tu ambo alun lahia lah, nah. Ya. Oh, alun lahia lai. Jadi di awal carito tu, wak videonyo Sarunai Kanai Cilok, tapi baa kok sampai Sarunai ko jadi bini jo Bulek? Iko nan jadi masalah ko, ah. Waktu tu kan mode ko mah, nyo dek nampak jo Bulek ko, nyo dek gagah, kan ado juo sambungan caritonyo tu. Dek nampak dek gagah, bapitih, jo amuah nikah jo Bulek. Ya. Tapi ado juo yang batanyo, baa kok amuah nikah jo Bulek, mode tu, ha? Nyo buruak itam. Iyo, kaliang lai. Kaliang lai. Ai. Tu baa lo ka takdir Tuhan dong. Tapi nan sabananyo lah nak laki bini bana ko. Baa jo. Wah. Ndak salah tu, nia lah lo. Nia tahu jawabannyo, beko awak buek Q&A ciek lai. Jadi untuak anak awak ko, nan Pek Mantiak ko, di ma dasarnyo mangko jadi Pek Mantiak? Padahal waktu tu kalau ndak salah, jadi bini urang. Iyo, etek apo? Jadi bini urang. Etek apo, siapo namo? Takana. Oh, etek Kamek. Oh, etek Kamek. Etek Kamek. Jadi induak ko. Iyo, iyo. Iyo, jadi induak, yo. Ya, jadi waktu tu mungkin perjalanannyo awak masih Uga, tapi kajang-kajang mah. Iyo, kajang-kajang. Iyo, maksudnyo kemampuannyo yang tinggi, cuman jalannyo tu bana ndak tantu lah, kan. Iyo, tapi kalau misalkan alun ado yang kenal, namo asli Piak Mantiak tu, sia, Mak, kenal, Mak? Mak tu tantu deh, Den, je. Masa kawan je nyo SD mah, Puak. Ndak, nyo adik kelas wak ko. Sia ko. Jadi, namo aslinyo tu Tania Aprilia, kok tingga masih di daerah Ambalau sekitar se nyo. Caliak se, urang paling rancak nan mantiak ambo tu. Mak nyo mantiak, yo? Tapi, ndak. Kan banyak ko di komen-komen. Mantiak bana, mangalutiang bana, batu caciang kamean. Itu tu hanya sekedar di video se nyo. Di kamera. Kan menghibur daripado awak anok-anok jo, ndak ado galak-galak doh kan, rancak nan mantiak-mantiak tu kan. Tapi baa kok Piak Mantiak. Hah? Itu dibuat. Tapi, baa kok namonyo Piak Mantiak tu, jadi pas malahian, amak malahian dulu mah emang bantuak ulek lado mode ko mah kasih tenjaknyo, makonyo Tek sia tu urang mangecek, ah. Berarti pamerang kan sia nyo. Pamerang kok bisa. Bukan mantiak. Ndak ado doh, ndak ado doh, apo sia tu tadi. Jadi emang lagi tu emang agak mangalantiang-lantiang saketek. Nah, mangkonyo lah diagiah dek amak namonyo Piak Mantiak. Iya. Ah, iya. Ah, tu tantang babang barodoi ko, toke kambia di ma lo sobok elo ko. Nah. Ah, buka carito saketek babang barodoi ya. Baa babang barodoi? Emang yo asli barodoi namo wak? Ayo, ayo. Ayo. Mangecek je barodoi lah lawak sangaik. Ah. Malu. Nah, jadi sabananyo barodoi ko pemalu bana ko. Emang aslinyo dalam video pun masih malu-malu juo ya. Tapi nyo cool, dingin. Cool, nah, tapi serahkanlah nah nyo nan mangecek saketek kan. Ah, ungkapkanlah saketek. Emang yang asli barodoi namo. Ah, awak ado picik, ado picik. Ado picik. Ado lah, Kak. Pamintak bana lah. Kau dek aja pamberang. Buka lah carito saketek barodoi. Oke lah, Bang. Awal-awal ya. Ya. Awal-awal ya. Aponyo? Ya. Sia bana barodoi ko? Kecek dah nah. Gue adalah seorang atlet voli, men. Ya, proliga nih, kan. Ado lo nan batanyo tu, yo bana bacewek, piak mancek di barodoi tu. Ah, tolonglah pajaleh kini barodoi. Ya. Mak muah model tu dah dek tantang baitu juo kan. Muka. Barodoi malu. Barodoi malu. Nah, itu pemirsa. Jadi kalau nio apo kok sobok di jalan, ambek, tanyo mano nan sabana-bana. Secara empat mata. Ah, secara empat mata. Jadi siko ko ndak talok mambuka diri lah. Yo, jadi barodoi ko mangeceknyo mangampek mato tu nyo, jadi baduo-duo kan nyo. Nyo ambo macam makan bakso kan mah, tapi jan nyo gapuak ko. Ya. Makan bakso beko mah dimakan ni bakso-bakso awak ni. Jan buka lo sikit, siko kan. Betul, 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 betul. Betul, betul. Ah, dah diperkenalkan samo Yuang Bin. Ah, di ma mangko Yuang Bin? Yo. Ndak tahu lah. Ndak tahu lah. Sabananyo bagi namo ko amak jo abak. Ah, iyo, masalahnyo dek karano awak laki-laki. Jadi iyolah tu mah. Jadi Buyuang namo. Buyuang. Ndak mungkin Upiak. Apalagi di Minang lah, ah, kan. Iya. Kalau Buyuang tu adalah panggilan kesayangan. Panggilan kesayangan. Apalagi nyo yang bungsu. Ah. Jadi dipanggil Buyuang. Buyuang. Abin ko sabananyo celetukan dari namonyo surang, yaitu Abil. Abil. Biar agak imut dan unyu-unyu seperti badannya yang lucu dan gemulai. Ah. Makan lah, makan karajo gemulai lah lo namonyo ko. Angkonyo diagiah namonyo Abin. Eh, iyo, Ben. Padun baa kaba, Ben? Cubo caliak-caliak sabalah, Ben. Takana-kana acara awak lah mulai, yo, kiro Padun ndak jo di tibo dah. Nah, tu si Abin ko salah seorang siswa SD lo nan di Padang Sago. Jadi kalau nio sobok samo Abin secara langsung, minta tanda tangan, minta foto, langsung se ka SD 01. Ah. Ah, tu cek lai, an mai ko pendatang nan baru bana ko. Sabananyo lah lamo. Cuman nyo dek karano pernah dibuek di sebuah video, kironyo video tu gagal produksi, ye. Ah, jadi dek nyo kecewa, gagal produksi, ya, kecewa nyo. Jadi salamo video tu gagal produksi tu, dicek video tu, nyo kecewa. Jadi ndak do mampia-ampia, no. Tasuruik, ah, tasuruik, ya, bahasa tasuruik, ya. Ah, cubo saya perkenalkan diri lo. Ayo, sia nan sabana lo. Saketek nan makan bakso tigo mangkok tu. Ah, ya. Ambo, namo ambo Gapuak. Nah. Namo salah kok Gapuak, yo jaleh kuruih nyo mah. Ya. Kuruih gini, Gapuak namonyo. Ah, apo Gapuak? Dulu, dulu, saudara. Oh, dulu. Waktu SD, SD. Oh, waktu SD. Oh, jadi nan Gapuak bulang-bulang tu ang tu? Ah, iyo. Oh, batik lah. Ado yang kajanjiang tu mah. Oh, ang tu? Ah, iyo. Oh, batik lah, kena. Yang mancilak piti tu ang tu? Ado, ado, ado. Dia tu tinggi tu. Pendek dulu tu mah. Yang makan bakso tu? Ah, ndak awak tu doh. Kawan main buat kalau kada. Iya. Ah, ko nan ditunggu-tunggu nan lah tibo, ah, ko ah, si Padil atau, ya, Padun namonyo. Perkenalan saketek untuak Padun. Baik, mangecek lah saketek. Ya. Kalai bara Padil sakolah? Ampek. Kalai ampek. Kalai ampek. Jadi di siko ko emang timnyo nan kalai ampek nyo, nan kalai limo nyo, nan SMP nyo, nan SMA nyo, lengkap. Nan tuo nyo ado. Ah, ko nan paliang tuo, 40 tahun. 45. Tapi tunggu, masih penasaran jo nan si Gapuak tadi. Ya, ah, ya. Namo asli yo leh, namo asli yo Randa. Oh, Randa. Umua masih 16 tu. 16 masih. Saya. 16 tu. 16 tahun, 16, ndak ado doh. 13 dah. 12 lah. 12. Ado dah, ko umua lah 25 mah. 21, 21 umur. Ah, 21. Samo jo kameramen. Ah, samo jo kameramen. Iyo, kameramen. Eh, ih, mudo lo kameramen, Pak. Lai jomblo kameramen, Pak, tu. Ah. Sadang kini jomblo. Ah, jomblo sadang kini kameramen lah. Jomblo, ya. Ah. Nah, itu kameramen nan satu nah. Nah, itulah, tu takok lah tu. Ya. Suaronyo tak alun tadanga. Ah, iyo. Alun tadanga, ya. Halo, guys, setek lo kan. Kameramen yang satu ko, supayo kalian-kalian yang labiah tahu, caliak di video Marasai. Nah, itu tu nak bawa adonyo tu. Nyo yang manarik onda jo bulek, ah, itu yang kameramen satu, yang bisa dikecekan di awal dasarnyo jo bulek, inyo lah yang mawai patamo, yo. Paralu lo buek giveaway ko, yang tahu kameramen satu giveaway. Akan dapat iPhone galeh. Ah, beko kami traktir Aqua galeh yang tahu. Pokoknyo yang tahu kameramen kami tu namo e, bantuak e, kirim foto e ka kami. Nah. Beko kami agiah Aqua galeh. Nah, sia-sia jo yang terlibat di Jo Bulek ko tu mah. Sadikician salamo 1 tahun ko, yo lumayan banyak lah yang terlibat di Jo Bulek ko. Cuman yo kini ko dek dak ado yang hadir, bara urang ko nyo, ah, iko ko nyo. Tapi yo lah banyak lo nan pai mantau e, nan lah istirahat e. Banyak lah. Pokoknyo suka duka di Jo Bulek ko, alhamdulillah lah. Eh, kameramen, jan lupo efek yang sedih-sedih gitu ya. Kalau mulai agak sedih ceritonyo. Kameramen yang tenenene, nah, gitu deh. Tunggu lo. Ini kan sedih-sedih, nak. Jadi yang mangecek ko sia gitu. Jo Bulek ko sia. Bakok Jo Bulek. Bakok Jo Bulek. Nah, bakok Jo Bulek. Iya. Jo Bulek ko. Pak, iko kan bulek. Iko bulek kan? Nah, berarti dia suko makan yang bulek-bulek, mangko Jo Bulek. Ah, model tu yo lo, tu cek lai ado lo abang wak nan magiah. Yang namonyo Yadi Cahyadi. Jadinyo paliang acok mamanggia Bulek. Bulek, Bulek, ya kan? Jadi kalau namo asli ambo, Alek. Hah? Nak lanjut, lanjut. Lanjut. Ya, jadi Alek. Ya. Alek namo sak gagah tu. Oi. Bantuak mah deko. Iduang mancang. Namo panjang. Nah. Alek. Ah, itu dah, dah. Nah, itu gitulah. Jadi, nama asli saya mah Alexander. Tapi nan sabana-bana, sabalun tu, itu guru magiah mah. Nan diagiah mak ambo bana sia, ya. Alek Tandolullah. Ah, ko tando ambo, ah. Alek. Alek, kami baru tahu lah. Alek Tandolullah namo ambo. Alek Tandolullah, Tandolullah. Ah, Lullah tu, kalau bahaso urang dulu kan baulah. Alias panangih kalau kecek urang kini ko, ye. Oh, panangih. Jadi karano ambo tu ketek panangih. Yo, Alek Tandolullah kan, mah. Tu Alek tu sabananyo kan rami atau pesta, ya, Alek tu pesta, ya. Ah, pesta. Ambo lahia di Urang Balek lo. Oh. Ah, itu Alek namo ambo. Di Perangkabang. Nah, tu. Tu, Jo Bulek jo Tek Sarinai ko emang ado hubungan-hubungan. Iyo, sabananyo kami ko, yang jaleh ambo lumayan kenal baik lah samo Tek Sarinai. Kenal baik. Nah, tu, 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 tu. Kuat keluar lai. Pokoknyo dari dulu lah. Dari dulu lah itu. Ah, dari dulu. Dari dulu, dari mambangun rumah dari dulu lah kenal jo. Cek lai tu sabananyo awak buka lo carito saketek ko, ye. Pertemuan awak samo Eko atau yang Eko Aji yang editor tu kan sabananyo jo Tek Sarinai gai wakatu tu pas awak mandaki Gunuang Marapi. Ah, di sinan. 2891 mdpl. Ah, di sinan. Iyo ko? Ya. Itu pado tahun bara? Awak mandaki tu? Tahun 2016, 17, 16, 17. 17. Ah, 2017. Ah, di sinan lah awak mulai bisa dikecekan kenal atau akrab lah tibonyo, ya. Sabalun tu, yo lai paliang sekedar sapo-sapo, ya. Padahal kami sakampuang, ah, sakampuang. Sakampuang, rumah dakek. Rumah dakek. Tu cek lai ambo urangnyo agak sombong lo saketek kan. Ambo apo lagi? Ambo Ah, ambo dek buruak, ambo mangko sombong kan iko lo. Ambo dek tadi urang ongeng, ambo ongeng lah. Ambo nak dong ngecek-ngecek tadi tu. Ah, jadi model tu. Jadi di sinan tu lah, di Marapi tu lah banyak carito. Ah, jadi banyak impian. Ah, alhamdulillah, kini ko kalau liek mah pemirsa ya, ujuik lah mimpi kami kan iko lo ko. Lah, ado lai carito lai, bi wan bo, ah. Nah, jadi emang channel Rajo Bulek ko kurang labiah lah bajalan salamo satahun. Dan mungkin channel ko ndak bakal berkembang tanpa ado penontonnyo. Jadi kami terima kasih banyak lo kapado sadonyo dunsanak yang alah nio manonton video kami, walaupun ndak lawak-lawak bana dunsanak yo. Ya. Untuk mantan-mantan yo lo ye, lah mancaliak stalking-stalking ge mungkin kangen gitu kan, lah tatonton jo video bah. Iya kan? Untuk mantan-mantan ah. Iya, iya, iya. Ah. Ya. Mantan aku sekarang bukan aku yang dulu. Ya. Aku yang sekarang, caliaklah dalam video tu betapa Tapi aja untung yang putihan baju.